Minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis räägime me irratsionaalarvudest ja reaalarvudest. Võtame siis mõned arvud. 0,75, 3 neljandiku hariliku murruna. Näete, nüüd läheb siis perioodis 2,3535. Nende arvude kohta me saame öelda, et need on ratsionaalarvud. Need on siis kirja pandavad kas kümne murdudena või harilike murdudena. Tegelikult saab mõlemad pidi kirja panna. Nii et ratsionaalarvud. Nüüd võtame mõned teissugused arvud, näiteks arv ruutjuur 2, siis selle kohta me teame, et me teda ei saa kirja panna kuidagi hariliku murruna. Tegemist on siis irratsionaalarvuga, ehk siis arvuga, mille puhul ei teki meil mingit perioodi. Ja ka me võime loomulikult öelda, et näete, see arv ruutjuur 2 paikneb arvude 1 ja 2 vahel. Ja kui me nüüd hakkame pisut täpsemalt arvutama, siis saame öelda, et paikneb 1,4 ja 1,5 vahel. Ja seda mõttekäiku me võime ju jätkata. Ja niiviisi me saame siis selle arvu ruutjuur 2 lähisväärtused puuduga 1, 1,4, 1,41 on puuduga lähisväärtused ja 2, 1,5 ja 1,42 on siis liiaga. Ja me võime saada siis selle ruutjuur 2 väärtuse siis kui tahes täpselt, aga loomulikult näete hariliku murruna meil vähemalt kuidagi seda ei õnnestu siis kirja panna. Nii et irratsionaalarvu puhul meil ei teki mitte kunagi siis perioodi. Nii et näete puuduga ja liiaga siis lähismurrud. Võtame nüüd ühe hulga arve 3 miinus 2 kolmandikku ruutjuur 7-st 0 5 miinus 1,3535, näete, siin tegi periood, perioodiks on siis 3 ja 5. Ja kui me hakkame vaatama, et mis arvu hulkadesse kõik need arvud kuuluvad. Esiteks arv 3 loomulikult on naturaalarv, loomulikult on ta täisarv ja ta on ka ratsionaalarv. Miinus 2 kolmandikku ei ole naturaalarv, ei ole täisarv, aga on ratsionaalarv. Arv ruutjuur 7 kuulub irratsionaalarvude hulka, tähistame siis i tähega seda hulka. 0 naturaalarvude hulka ei kuulu, kuulub täisarvude hulka ja kuulub ratsionaalarvude hulka. Arv 5 on nagu arv 3, naturaalarv, täisarv ja siin on nüüd kahjuks jäänud küll välja, et ta täisarv on, see on puudu, aga selle mõtlemise juurde. Ja 1,35, 35 miinusega on loomulikult ratsionaalarv. Ja kui me nüüd teeme niivisi, et ühendame ratsionaalarvude hulga ja irratsionaalarvude hulga, siis me tulemuseks saame sellise arvu hulga, mida me nimetame siis edaspidi reaalarvude hulgaks. Ja loomulikult ratsionaalarvudel ja irratsionaalarvudel ühisosa ei ole, nii et ükski arv ei ole selline, mis oleks üheaegselt siis ratsionaalarv ja nii ka irratsionaalarv. Arv saab olla kas üks või teine.
ja kui me nüüd teeme sellised hulga kujutised siia, siis näete, et ratsionaalarvude hulgal ja irratsionaalarvude hulgal siis ühisosa ei ole, ja paneme selle pildi siis ka jutumärkidesse, et siis saab kõik aru, et tegelikult me hulk ju niimoodi ei liida. Ja saame kokku siis sellise ilusa arvu hulga siis nagu reaalarvude hulga, nii et reaalarvud on siis tegelikult kõik need arvud, mida me siis matemaatika tunnis, aga ka füüsika tunnis ja üldse siis igapäevases elus kasutame. Ja tuleme tagasi nüüd selle eelmise näite juurde, mis meil oli, näete siin. Ma juba ütlesin, et arvu 5 puhul on siis märkimata jäänud, et on täisarv. Aga kõik need arvud, näete, mis siin on, on ühtlasi ka siis reaalarvud. Nii et sõltumata sellest siis, millises arvuhulk on nad siis tegelikult seal kuuluvad eespool, aga reaalarvud on nad igal juhul kõik. Ja nüüd tekib veel üks väga huvitav küsimus, et kui meil on üks lõpmatu perioodiline kümnend murd, näete 4,9999 ja arv 5, et kumb nendest arvudest on suurem? Esimesel hetkel tundub loomulikult, et arv 5 on suurem, sellepärast, et sul on 5 tervet, aga 4,999 on ju ainult 4 tervet ja noh, midagi on seal peale kauba, aga igal juhul tunnen küll selline, et see võrratus, mis seal on, on õige. Aga mõtleme nüüd veidi. Kui see oleks niivisi, siis me peaks arvule 4,999 edasi saama ju midagi juurde liita, et me saaksime arvu 5. Ja nüüd teeme niivisi, et siis me peaksime 5-st 4,999 ära lahutama ja saamegi selle x-i teada. Aga üllataval kombel tuleb välja, et me seda lahutamise tehetis saagi teha. Arvu 5 asemele kirjutasime 5,0000, näete. Ja nüüd kirjutame siis 4,99, iga nulli alla kirjutame 9. Ja kuna vaadake, see 5,000 nüüd ju ära ei lõpe, see 0 on ju lõpmatu periood, siis tuleb välja, et tegelikult seda lahutamise tehet ei saagi teha. Ja nüüd ongi kokku lepitud niivisi, et kui arv lõpeb numbriga 9 perioodis, siis seda üldse muide ei loeta reaalarvuks. Nii et see arv ei ole üldse siis reaalarv. Ja loomulikult 4,9 perioodis on tegelikult täpselt sama, mis siis 5. Nii et selline kasulik asi tasub siis meelde jätta. Ja sellega on ka meie tänane videotund lõppenud.